Нӕ республикӕйы чырыстон диныл хӕст адӕм сбӕрӕг кодтой Майрӕмы Куадзӕны бӕрӕгбон. Иузӕрдионӕй йӕм сӕхи бацӕттӕ кодтой горӕтгӕрон районы цӕрджытӕ дӕр. Хъобаны Георгийы уӕлахизхӕссӕг аргъуанмӕ ӕрбацыдысты бирӕ адӕм. Уыдоны хсӕн Уӕрӕсейы ӕндӕр рӕттӕй минӕвӕрттӕ дӕр. Махӕн дӕр не сфӕлдыстадон къорд абалц кодта Хъобанмӕ ӕмӕ уын уыцы бӕрӕгбоны тыххӕй бӕлвырддӕр радзурдзӕн Къутӕрты Аидӕ. Нӕ республикӕйы чырыстон диныл хӕст адӕм сбӕрӕг кодтой Майрӕмы куадзӕны бӕрӕгбон. Адӕм сӕхи Хуыцауыл бафӕдзӕхстой ӕмӕ дзы ракуырдтой зӕххон хорздзинӕдтӕ. Майрӕмы куадзӕн у Мады Майрӕмы бӕрӕгбӕттӕн сӕ сӕйрагдӕр. Зианджын хӕдзары августы мӕйы кӕрон ссарынц мӕрдты рухс нӕмттӕ. Абон цы бӕрӕгбон у, алкӕмӕн дӕр ахъаз куыд бакӕна ацы бон, Хуыцау уыцы арфӕ ракӕнӕд. Тынг бирӕ адӕм ӕрбацыдысты, тынг бирӕ молодежь нӕм ӕрбацыдысты. Мӕн тынг ӕхсызгон у абон, хосы молодежӕй зӕрдӕ рухс кӕны ӕмӕ кӕй аздӕхтысты кувынмӕ, уый стыр хъуыддаг у. Ӕмӕ зӕгъдзынӕн афтӕ, бӕстӕ дуне сабыр куыд уа, кӕрӕдзийы куыд уарзӕм, кӕрӕдзийыл куыд цин кӕнӕм, афтид циндзинады нӕ, фӕлӕ алкӕмдӕр, алы къахдзӕфы дӕр кӕрӕдзийӕн куыд барӕм. Куыд зонӕм, афтӕмӕй абон йе нусон бынат ссардта Мадымайрӕм. Уый фынӕйы хуызы Успение, зӕгъгӕ, кӕй хонынц, афтӕмӕй ахызт зӕххон цардӕй уӕларвонмӕ. Уый фӕстӕ ныффидар ацы чырыстон бӕрӕгбон. Ныр 10 азы дӕргъы горӕтгӕрон районмӕ ӕрбацӕуынц дунейы адӕм. Ам, Хъобаны, радон хатт бацӕттӕ кодтой мӕлӕтыл уӕлахизхӕссӕг стыр бӕрӕгбон. Сӕ райсом райдыдта иумӕйаг аргъуыдӕй. Чысыл фӕстӕдӕр та уазджытӕн бацӕттӕ кодтой концертон программӕ, уый фӕстӕ та сын аходӕн сарӕзтой. Я поздравляю всех. Мӕн фӕнды раарфӕ кӕнын Цӕгат Ирыстоны адӕмӕн ацы бӕрӕгбоны фӕдыл. Мӕ зӕрдӕ сын зӕгъы, цӕмӕй ӕнӕниз ӕмӕ амондджын уой, Уӕрӕсейы цӕрджытӕ сабырдзинады куыд цӕрой, стӕй адӕмӕн сӕ цард куыд фенцондӕр уа, сӕ бӕллицтӕ, сӕ пълӕнттӕ та сӕ къухты куыд бафтой, уый сын зӕрдиагӕй мӕ зӕрдӕ зӕгъы. Ацы бӕрӕгбоны бирӕтӕ балӕггад кодтой, алчи зӕрдиагӕй бацархайдта, цӕмӕй ацы сыгъдӕг бӕрӕгбон адӕмы зӕрдӕтӕ барухс кӕна. Хӕрзаудӕн фонд Успение-йы фӕллойгӕнӕг куыд зӕгъы, афтӕмӕй сарӕзтой сӕрмагонд мадзӕлттӕ, цӕмӕй уыцы бон горӕтгӕрон районы цӕрджытӕ, стӕй уазджытӕ разыйӕ баззайой. У нас есть в Биракзанге Мах фонд ӕххуыс кӕны бирӕ адӕмӕн, ис нын сӕрмагонд хайӕдтӕ, зӕгъӕм, нӕ реабилитацион центр кусы сывӕллӕттимӕ, не ргом здахӕм фӕкӕсинаг адӕммӕ дӕр. Ныртӕккӕ Хъобаны Георгий уӕлахизхӕссӕг аргъуан у алӕмӕтаг тыхтӕ кӕм ис, ахӕм бынат. Адӕммӕ афтӕ фӕкӕсы, ӕмӕ Хъобанмӕ куы рбацӕуынц, уӕд цыма сӕ уӕнгтӕ цыдӕр ӕнахуыр хъаруйӕ айдзаг вӕййынц, уыйау. Бафиппайын ма хъӕуы уый дӕр, ӕмӕ абон ардӕм ӕрбацыдысты бирӕ уазджытӕ Уӕрӕсейы иннӕ бынӕттӕй дӕр. Ӕхсызгон ма у уый, ӕмӕ уыдон азӕй-азмӕ кӕнынц фылдӕр. Хъобаны цы аргъуан ис, уый тых та дывӕрӕй хӕццӕ кӕны уырнӕг адӕмы зӕрдӕтӕм. Къутӕрты Айда Игорь Войцеховский ахӕм хабӕрттӕ.